Croeso i chi bodlediad am iechyd. Yn y podlediad yma byddwn yn trafod gofal ac ofalu. Mae oddeutu 370 o filoedd o ofalwyr yng Nghymru, y ffigwr cymesur uchaf o holl wledydd y Deyrnas Unedig, gyda dros 100,000 o bobl yng Nghymru yn darparu dros 50 awr o ofal di-dal yr wsos. Mae nifer o gofalwyr yn parhau i godi, ac amcan gyfrifir erbyn 2037 y bydd dros 500,000 o ofalwyr yng Nghymru, sef cynnydd o 40%. Mae blynyddoedd o doriadau wedi arwain at rai yn colli allan ar ofal neu'n gorfod talu mwy am ei gofal. Naeth y pandemig na Brexit dim ond cyfrannu ymhellach i'r storff berffaith yma, yn hytrach na helpu i leddfu'r straen oedd yn bodoli'n barod yn y sector yma. Wrth i rai amcangyfrif y bydd 3 o bob 5 ohonom yn dod yn ofalwr ar ryw adag yn ein bywydau. Gobeithio fod hyn yn esbonio pan fod trafodaeth gyfoes am y mater wedi dod yn destun i'r podlediad yma. Felly ffwrdd â ni i glywed pwy sydd wedi ymuno hefo fi heddiw i drafod y pwnc. Owain Pennar yw'n enw i. Mae gen i MS, sef sglerosis ymledol, ers 50 mlynedd, ac wy'n dibynnu nawr ar ofalwyr bore a nos oherwydd bod fi'n glwm i gader olwyn ac yn ffili symud rhyw lawer heb gymorth. Dwi Elen Jones a dwi'n swyddog hyfforddi i staff gofal cymdeithasol efo Cyngor Gwynedd. Rhian Lloyd ydw i a dwi'n darlithydd gwaith cymdeithasol ar y cwrs MA Gwaith Cymdeithasol Prifysgol Bangor. Diolch i chi'ch tri, a Gwenan Prysor dwi'n yn gyfarwyddwr y cwrs MA Gwaith Cymdeithasol yn Prifysgol Bangor. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri am ymuno yn y podlediad heddiw yma, a dwi'n edrych ymlaen i gael gwahodd a clywed eich gwahanol safbwyntiau chi ar y pwnc dan sylw mewn ffordd. Mae'r ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant ddoth i rym yn 2016 yn diffinio gofalwr fel unigolyn sydd yn bwriadu neu yn darparu neu'n bwriadu darparu gofal i unigolyn neu blentyn efo anabledd. So dyna di'r diffiniad eitha moel os liciwch chi deddfwriaethol. Yn fwriadol mae'n debyg bod o'n eitha llac mwyn cynnwys yr holl ystod o ofalu sy'n ag o y matha o ofal. Ond mae'n debyg mae'r cwestiwn cyntaf swn i'n licio holi chi ydy i chi ella roed eich diffiniad chi o be di gofal a be mae'n olygu i chi. I fi, mae term gofalu, dwi'n defnyddio cefnogi'n fwy na gofalu a bosib. Ac i fi wedyn mae'n meddwl am cefnogi person i fyw mewn ffordd. Rhaid y cymorth iddyn nhw i fyw y bywyd maen nhw'n dymuno fyw. A mae hynny gallu golygu nifer o wahanol bethau o falle darparu gofal personol, falle mae'n gallu fynd am dro yn y parc. Mae hyd yn gallu golygu gafal llaw rhywun yn yr oriau ola, so felly mae o'n cynnwys pob dim fel ydw fi. I mi mae gofalu yn neidio i fy meddwl i di gair meic pofi a'r gair malio, a mae'n anodd i gyfieithu o, mae fel gair hiraeth dydy. Malio, rhywun sy'n malio amdana fi, bydd yn dallt be dwi'n feddwl, a sam lot o bobl yn dallt hynna, ond dyna di rhywun sy'n gwir yn gofalu ac yn ofalwr amdana fi. Dyna dwi'n deimlo, rhywun sy'n dallt sut fyswn ni'n teimlo yn y sefyllfa yna, yn medru deud wrth rhywun arall, wel fel hyn sa Rhian eisiau neud o, fel hyn fyswn ni eisiau byw, hyn sy'n bwysig i fi, a hwnna i mi di gwir be di gofalu, a fel ych chi'n deud ar y dechrau, mae o'n o blentyn bach da ni'n gofalu o'r cryd i'r bedd de. Da ni'n gwybod dydd neu nos pryd ydda ni angan gofalu neu bod yn ofalwr. Ac felly i mi, y gair yna sy'n bwysig, y gair malio. Wel, mae'r ddau diffiniad chi wedi cynnig yn rhan o beth i fi'n gael. Mae'r cyfnogi falle'n bwysicach i fi, achos mae gen i gyfnogaeth ysbrydol a chwmni gatre, ac wy'n lle dan i bynno hyd, a mae tipyn o ffrindiau gyda fi,
A felly mae'r gyfnogaeth corfforol dyddiol yn blaenau o ran yn gofalwyr i. Wrth gwrs fi'n gwybod am lawer o bobl o cleientiaid o fewn y cwmni sy'n rhoi gwasanaeth i ni, lle mae pobl yn byw ar ben eu hunain, neu yn unig, neu wedi colli i partneriaid. A felly fi'n deall bod e'n gallu golygu'r ddau beth. Y gyfnogaeth corfforol o ddydd i ddydd, ymarferol, a llawer mwy na hynny. Ac hefyd, wrth gwrs, mae rhaid fi, bod gen i'r lot fawr o gyfnogaeth heblaw'r gofalwyr, mae'r gofalwyr yn dod yn ffrindiau hefyd. Wy'n dod i ddeall cymdeithas yng Nghaerdydd trwy bod yn ffrindiau gyda'r gofalwyr. Maen nhw'n gwneud bywyd yn ddiddorol. A felly, mae'r diffyniad yn eang iawn yn dywe. Mae'n credu bod chi ddau wedi diffinio hynny trwy be wedoch chi. Mae e mor bwysig yn dywe i bobl sydd ei angen e. Boed yn anabl, yn gorfforol neu ac anghenion iechyd meddwl. Yn dywe. So diolch i chi'ch tri am hynna, a mae hynna'n dangos wrth gwrs, fel da ni'n sôn, fatha pa mor eang ydy'r term a pa mor eang mae o angan bod mewn ffordd, a mae dyna pam mae'n debyg nad ydy'r deddf ac unrhyw ddeddfwriaeth o polisi ddim wedi ddiffinio fo'n fwy manwl na hynny. O ran trio symud y drafodaeth ymlaen dipyn bach, felly, dwi eisiau sôn yn gyntaf, wrth gwrs, da ni'n sôn yma am ofalwyr ella cyflogedig yn dydan, yn fwy ella, mae'n ofalwyr hefyd di-dal wrth gwrs, a mae hwnna yn cael ei gofnodi fatha rhywbeth fysa'n chwthu pwrs wlad drwy be bynnag sydd angen chwthu pwrs wlad drwy fo. Felly mi fysa'r wlad byth yn gallu fforddio talu yr holl ofal sydd yn digwydd, a mae yna gymaint o bobl yn rhoi gofal yn wirfoddol ac yn di-dal, ac yn dymuno gwneud hynna wrth gwrs, a mae yna rai bobl ella hefyd fysa yn dymuno bod yn ofalwyr am gyflog neu gyflogedig. A da ni yn dueddol fod yn sôn ella am maes oedolion fwy heddiw yma yn hytrach na maes plant, bod yna rhai pethau wrth gwrs yn gyffredin ac yn croesi drosodd. Ond dwi'n meddwl yr argraff dwi'n gael ydy mae oedolion ydy'n maes trafod ni heddiw'n benna felly. So gyda hynna, be fysach chi'n ddeud o'r perspektif chi, Owain, fel defnyddiwr sydd yn derbyn gofal, Elen ella'n fwy ynglyn â hyfforddi gofal, a Rhian hefyd ti'n neud darn o waith ymchwil ar hyn o bryd ac ella fydd i'n sôn mwy am hynna yn y sgwrs. Be ydych chi'n meddwl sy'n gweithio'n dda ar hyn o bryd ac ella be di'r rhai o'r heriau? Wel, o ran beth sy'n gweithio'n dda, ar y cyfan mae ansawdd y gwasanaeth mae'r gofalwyr yn cynnig yn dda. A mae hynny falle'n gyfuniad o hyfforddiant ac y wyllus da ar eu rhan nhw. Y wyllus da achos dyn nhw ddim yn cael eu talu'n dda, ac mae hynny yn ofid iddyn nhw, wel i rai ohonyn nhw. A mae hynny'n rhywbeth, mae rhaid edrych arno fe eto, dwi ddim yn deg, a mae nhw'n ywedig yn meddwl i ni'n broffesiynol, yr un peth a nyrsys auxiliary, chymod, mae'r gwahaniaeth mewn cyflogau, adnoddau, yn rhyfeddol. A felly, hwnna y pryder yw hynny, a bod yna prinder gofalwyr i raddau oherwydd bod nhw ddim yn cael yr amodau maen nhw'n heiddi. Mae gwaith maen nhw'n cynnig. Diolch, Owain. Mae Owain yn fyna di crynhoi, dwi'n meddwl, yn daclus iawn yr her fwyaf sicr yn y maes gofal cyflogedig ydy recriwtio staff. Mae hi yn anodd. Dwi erioed i gweld cyfnod mae'r anodd â hyn, ti'n bod yn holl yrfa fi. Mae'r cyflog yn rhan yno fo, Owain, mae hynny'n bendant, ond hefyd mae'r amodau gwaith a diffyg parch falle hefyd tuag at y gofalwyr. So mae hwnna'n rili'n crynhoi. Dwi'n meddwl beth chi'n newydd ddeud o fyna, sy'n cytuno 100% efo hynna.
Oes yna rhywbeth yn gweithio'n dda, Elen? Gosh, oes yna lot o bethau gweithio dda. Ti'n meddwl, mae'r staff sydd yn gweithio yn anhygoel. Mae gyda nhw galon yn wneud y gwaith, mae nhw'n cael eu hyfforddi'n dda, a mae nhw wirioneddol eisiau gwneud gwahaniaeth i fywydau pobl. A mae'r bobl yna, mae nhw'n drysorach bob un ohonyn nhw. Ond jyst oes am digon ohonyn nhw, hynny di'r her fwyaf. A dwi'n meddwl na dyna lle mae'r ymchwil dwi ar hyn o bryd yn ei wneud ydy i ofalwyr di-dal am bod na ddim digon o'r gyfalwyr cyflogedig ymryddawn yma sydd yn hollol arbennig sbesial mewn ffordd. Mae rhaid chdi gael y person sbesial yma i wneud y gwaith cyflogedig yma, achos bydd pawb ddim wneud o. Dach chi'n bod, diolch mor hawdd a sganio beans nacdi, dim bod sganio tin big beans yn anodd, yn hawdd chwaith, dwi'n eisiau mynd yn erbyn neb sy'n gwneud gwaith fel. Ond pan da chi'n gwneud gwaith gofal, mae yna ofal personol, mae edrych ar gwaith meddyliol hefyd. Ac felly, yn fy ngwaith ymchwil i, be oedden ni'n sbio ar oedd gofalwyr sydd ella dros nos, gofalwyr di-dal, sydd wedi cael ei, os liciwch chi, ymdrochi i'r rôl yma yn hollol annisgwyl. Mae pethau weithiau'n digwydd ydy, i ni gyd dros nos. Ac ella bod yr gofalwr di-dal yma wedi gorfod derbyn, neu dim gorfod, ond yn derbyn yr rôl, yr hunaniaeth gofalwr yma. Ac mae hynna wedi dod drostyn nhw dros nos. Ac yn fy ymchwil i, ni'n gweld lot o hunaniaeth gwahanol iawn i unigolion di-dal yma oedd yn cymryd y rôl gofalu. Rhai yn mynd iddo fo, yn raddol bach, un achos ella unigolyn yn byw gyda dementia, ac wedyn y mab yn gwneud dipyn bach mwy o ofal bob dydd, raddol bach. Ac o'r cysondeb yna yn mynd o alw heibio yn wythnosol i alw heibio 2-3 gwaith yr wsos. Wedyn yn cael ei ymdrochi mewn rhywbeth mawr wedi digwydd, enghraifft Covid, a dad methu aros o ben ei hun adra. Wedyn, yr syniad wedyn bod gennych chi rai unigolion o'r ymchwil yn deud na, dwi'n misio hyn. Ella'r unigolyn sydd angen y gofal yn deud na, dwi'n misio'r mab wneud. Dwi eisiau rhywun arall wneud. Neu bod yr mab neu'r ferch neu y partner yn penderfynu na, dwi'n misio newid yn y berthynas yma. Achos ngwr i dio, y wraig dio, neu mam di. Fydra i'n wneud hyn i mam. Fydra i'n deud na wrth i. Ella bod mam isio mynd allan am hanner nos. A diolch yn hawdd deud na wrth mam. Mae mam di arfer deud na wrth a fi. Ac oedd hwnna oedd y newid yn y berthynas yna. Ac wedyn gewch chi'r gofalwyr coll yma. A hein yn eisiau ymestyn a cyrraedd atyn nhw'n ymchwil i. Pobl sy'n neud y gofal bob dydd. Ond dyn nhw ddim yn hunan adnabod fel gofalwyr. Achos y gŵr dio de, y wraig dio de. Ond mae nhw hefyd angen cydnabod yr holl waith maen nhw'n wneud. A cael cefnogaeth, ella bod nhw'n misio mewn sgwrs neu chybod weithiau, mae rhywun jyst eisiau cael bwrw i bol dydy a deud, ysgol mam mwyd hyn di digwydd de. A mae hwnna, y bwrw bol yna, rhywun mor bwysig, achos a'ch chi rei pecyn cynllun gofal 24 awr weithiau, achos mae'n cynnal nhw yn ei job. A wedyn, dyna dda'n ymchwil i sydd yn hollol dwi wrth y modd yn gwrando ar unigolion a clywed am, a trio dall de, profiadau byw yr unigolion gwerthfawr yma. Dyn ni wedi trio cadw'r ffin rhwng y bywydau personol a'r ochr gofalu wrth gael gofalwyr o'r dechrau bron pan es i gader yn barhaol. Benderfyno ni bod ni eisiau gwneud torri'r ffin yna. Mae Gaynor yn dal yn ei gwaith gofalu, wrth gwrs. Lot o waith gofalu. Ond mae'r ffaith bod y gofalwyr yn gwneud bwrdwn y gwaith symud a helpu yn y cawod ac yn y blaen yn golygu bod y berthynas gŵr a gwraig yn teimlo'n i ni, yn teimlo'n fwy naturiol. Ond ys gwrs beth hollol bersonol yw mae pob par yn wahanol. Mae gredd nyrsio, gofalu, partneriaid. Mae jyst natur personol yw
Mewn ffordd, dyna pam mae gofal pawb a cefnogaeth pawb mor unigryw, achos yn ôl i be ni ddweud yn ddechrau, mae o rili angen bod beth mae'r person yn teimlo sy'n iawn a be maen nhw eisiau i gwrdd â anghenion nhw, dydy. So sut mae'r hyfforddiant, Elen, yn adlewyrchu hynny felly? Be di cynnwys, ba fath o bethau da chi'n gallu hyfforddi gofalwyr yno fo? Os diolch just ynglyn â fatha, dyma sut da chi'n codi bobl yn bora, dyma sut da chi... So mae ynglyn â sut maen nhw'n cyflwyno hunan, mae ynglyn â bod yn dydi yn hytrach na be maen nhw'n neud felly. Wrth gwrs, bod pan da ni'n cyflogi staff newydd, os ni'n deithio nhw, fedrwn ni hyfforddi chi wneud bron rhywbeth, o ran symud ag yn drin, cyfod cyntaf ac yn y blaen. Ond ar diwedd y dydd, un peth fedrwn ni rhoi calon i chi wneud y gwaith. So mae hwnna'n un peth. A mae hwnna mewn ffordd yn clymu fyny efo hyfforddiant gwerthoedd, beth sy'n bwysig i unigolion. Mae hwnna yn rhan mor bwysig parch, bod yn ystyrlon o anghenion pobl. A dwi'n meddwl yng Nghymru, beth sydd yn ei gwahaniaeth yn sicr y blynyddoedd dwytha yma, wrth gwrs, ydy bod ni'n cyfrestru staff gofal. Mae hwnna'n codi statws, nes di Owain gyfeirio at proffesiynoldeb, mae'n cyfodi proffesiwn nhw. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth i ddathlu yn Gymru, da ni ymlaen o'r gad, bod i gymaru o Lloegr. Mae Gogledd Iwerddon a Ralfod yn rhywbeth fath o'n felly, so dwi'n meddwl bod hwnna eto yn help mawr i'r gweithlu gofal cymdeithasol yn Cymru. Mae wedi gwella o fewn y 5-6 blynedd diwethaf. Dwi'n iawn i feddwl ni? Ar argyfer i gael gyda'r cwmni wyn, wedi bod yr un cwmni am ddegawd. Ac mae yna welliant yn natur y staff, bod yna brinder staff, ac hynny i raddau am fwy nag un reswm, Covid a Brexit yw'r ddau amlwg. Ond mae'r ansawdd i weld yn well, yn credu, efe profiad personol i hwnna, neu mae'r hyfforddiant, ti'n meddwl, yn ffactor eitha allweddol yn ni, ti? Dwi'n meddwl da, Owain, mae beth ti'n neud yn ei sens, achos mae'n glwm falle'r cofrestriad, y ffaith bod yna bwysau i sbon. Mae rhaid staff bod yn gofrestriad i gyfeithio i ddarparu gofal yn Nghymru. Ynghlwm efo'r cofrestriad, mae hyn o fforddiant yn rhaid yn y mynychu, maen nhw'n gorau gofnodi fo, a dim jyst mynychu'r fforddiant yn cofnodi be maen nhw'n ddysgu hefyd. So, mae'n rili neis glwch chi ddeud yna, achos ti'n gobeithio na ffrwyth y cofrestriad ydy gweld yr gwelliant mewn ffordd yn y staff. Wel, mae'n bendant yn wir. Dwi'n yn gydd y gwyddiad, ydy e? Achos mae'r pwysau yn fwy arnyn nhw nawr. Ond mae ansawdd y gwasanaeth wedi cael wedi cynnal ei hunan a gwella. So, wrth gwrs byddai rhaid holi ystod y bobl i gael y darlun llawn. Ond fi ond yn gallu sôn am ymhrofiad personol i. Ond mae hwnna'n newydd da, yn dydi, rhywbeth i'w ddathlu, dwi'n meddwl, bod na rhywun yn gallu gweld bod na rhyw datblygiad yn dod o ryw gyfnod arbennig, felly, a bod hwnna'n clymu, a bod, fel sa'ch chi ddeud, bod na fwrpas, a bod bobl ddim jyst yn cofrestru er mwyn deud, da ni'n cofrestru, felly, bod na statws yn dod efo fo, bod bobl yn teimlo bod nhw'n cael parch. A mae'n debyg mae'r darn ola'r jigsaw yna lla fysa codi cyfloga a rhoi gwerth ariannol ar y swydd mewn ffordd. Ac ella drwy, da ni'n clywed yn ddiweddar rwan bod na newid yn mynd i fod yn cyfloga iechyd. Os ydy o'n wir bod iechyd a gofal yn cael ei gweld, na fedrwch chi'n gweld maen nhw'n anwahanadwy mewn ffordd. Fedrwch chi'n cael un heb y llall, da ni wedi dod i ddall hynna mwy a mwy. Y bydda wedyn cyfloga drwy gysylltiad yn dod yn well beth bynnag yn de, achos bod o'n i'n gwybod Owain yn cymharu i rhai sydd yn cymorthyddion iechyd mewn ffordd, healthcare assistance, yr hen auxiliary rôl yna mewn ffordd, honna sydd yn gwneud i'r wardia weithio'n amal iawn yn gwneud y gwaith tasga. Gobeithio bod na rhyw fath o gysylltiad yn dod o hynna falla? I'r cyfloga, i godi cyfloga, lle? So hynna, yn arbennig o braf meddwl am hynna. Beth sy'n ironig gyda Gwenan efo hynna, Owain ysdi sôn am cymorthyddion iechyd, wrth gwrs dyn nhw ddim yn bobl gofrestredig, so mae hwnna'n beth diddorol, dydi? Di. Ond y sicr, mae'r cyflog, ti'n gwybod, mae o'n isel. Mae o bron iawn, sy'n ni dweud, yn amharchus o isel, o feddwl o gwaith.
Mae y staff hynny. A'r disgwyliadau ohonyn nhw. Mae'r ffaith bod nhw ar 0 hours yn aml iawn yn golygu bod yr asiantaethau gofal yn gallu cael get away a defnyddio gair Saesneg a rhoi llai o cyflogedd. Maen nhw'n gallu gweud, wel, eich chi'n cael gweithio pryd chi moyn a goherwydd hynny, mae ga'ch talu llai ddim mor wael â hynny. Dyna di pris y blygrwydd mewn ffordd lle, a Owain. Dyna mae'n gweithio dwy ffordd. Mae rai sy'n cael ei cyflogi'n gallu gweud, wel, dwi ddim yn gweithio heno, wi ddim eisiau gweithio heno. A wedyn, o achos hynny, mae'r un sydd angen gofal yn gallu dioddau. Wrth gwrs, da ni'n gwybod bod hynny'n, mae yna link gender y fanna, ond os ni angen podlediad arall, dwi'n meddwl i fynd i fanna i drafod bod hwnna'n ffeithio, mae debyg merchaid yn fwy na dynion a bod yr hyblygrwydd na i ferched yn gofalu yn bwysig o ran yr elfen arall o ofalu yn blant, wrth gwrs, a bod yna lot o bethau gender yn mynd y fanna. Rhian, o ti eisiau dod i mewn? Ie, wel, yn ychwanegol i'r hyfforddiant yn clywed am yr hyfforddiant yma. Braf clywed bod Cymru yn cofrestru a yr unigolion yma, ond hefyd beth am sensitifrwydd i iaith ac anghenion iaith. Mae'n siŵr, mewn ymchwil, mae'n clywed bod hynna mor bwysig i ni gyd. Dy bod yn rhywbeth, Owain, wyt ti'n deimlo sy'n bwysig i chdi yma? Wel, pan nes i yn gyntaf i fewn i'r system gofal, fe fynna nhw i fi, a fydde well gynnwch chi gael gofalwyr sy'n gallu siarad Cymraeg. Nes i weid, ie, wrth gwrs, os yn bosib, dwi'n mynd i cael un gofalwr sy'n siarad Cymraeg. Mae lot fawr ohonyn nhw yn dod o wledydd tramor yn wreiddiol. Ddim i gyd, wrth gwrs, y bellffordd. Ond na, dwi ddim wedi cael neb sy'n... Dwi'n gwbl ddieithog, so dwi'n mynd i gwneud isiw o'r peth. Ond dwi'n siŵr yn achos rai pobl, bydde fe'n gallu bod yn isiw eitha anodd. Swndio fatha, Owain, fatha sa rai o'r gyfalwyr a chitha'n cael dipyn bach o hwyl mewn ffordd yn dod i nabod ieithoedd eich gilydd gan bod pawb yn ddwyieithog yn yr berthynas mewn ffordd. Bod Saesneg yn ail iaith i lot yn nhw hefyd. Mae lot fawr o pobl yn ymdrin â nhw, a pobl problemau iechyd meddwl o ryw fath neu gilydd. Yn aml iawn, dementia cynnar, neu pobl sydd wedi cael problemau iechyd meddwl dwys, neu strokes. Yn aml iawn, dyna'r tri peth. A wedyn gyda nhw, wrth gwrs, dyn nhw ddim yn gallu siarad gyda nhw'n cael sgyrsiau llawn. Gyda fi, wrth gwrs, fi'n gallu trafod, gallu holi nhw am eu gwledydd nhw, a fi'n gallu dysgu chydig geiriau Cymraeg iddyn nhw, a maen nhw'n gweld e'n ddifyr, wrth gwrs, bod yng Nghymru. A dyn ni'n cael lot o hwyl ar y cyfan. Dwi'n lwcus iawn dyn ni'n cael lot o hwyl. Tynnu coes yn gilydd. Maen nhw'n gwmni, maen nhw'n gwmni da. Mae rai fi canfon nhw am hynny. Lly'n gofyn am fwy, mewn gwirionedd. Chitha'n sôn mewn ffordd bod yna lot o ofalwyr o dramor ella, lle bod o'n amser da ac yn bwynt da yn y sgwrs i ofyn pwy sydd yn dewis mynd yn ofalwyr a pam felly, de, a pa fath o broffail sgynnon ni o ofalwyr. Cyflogedig ella rwan, de, yn ytrach na di-dal. Dwi'n meddwl bod y proffil wedi newid yn sicr dros cyfnod Covid. A lot o bobl falle fod yn dod i'r maes gofal wedi mynd i feysydd gwahanol am wahanol ysymau. Mae rhai pobl falle wedi bod ofn, hyd yn oed, ti'n bod oherwydd Covid. Ond eto, hyd yn oed mewn ardal fel Gwynedd, yn cyflogi nifer o bobl a dramor, yn ffordd eraill o'i Ukraine yn diffyr ni. Mae'r proffil yn bendant wedi newid.
A dwi'n meddwl bod o'n cael ei weld, nes ti gyfeirio am gender, Gwenan. Dwi'n meddwl bod hwnna'n newid chydig bach oherwydd mae yna ddynion yn sicr yn dod i mewn i'r maes gofal ac yn gweld o fel gyrfa. Mae yna shift yn bendant i'r rôl draddodiadol os lici i beth rhywun yn gweld fel person yn gofalu. Sy'n beth da fi. A be am oedran, Elen, di hwnna'n newid hefyd? Be oedd o, be mae'n edrych fel rwan? Yr unig beth sydd wedi newid ydy bod y ddeddf wedi newid yn caniatáu i ni gyflogi pobl yn fengach i'r maes gofal, so mae pobl yn 16 oed yn dod i mewn i'r maes gofal, sydd yn ffantastig os yna di'r trywydd nhw'n eisiau ddilyn, achos wedyn ti'n gallu hyfforddi'r person ifanc yna o'r oed ifanc iawn a gobeithio bod ti'n gallu datblygu llwybr gyrfa ar gyfer unigolyn. Beth sy'n braf, da ni'n gweld lot o unigolion felly sydd wedi gweithio jyst yr haf yn gwahanol bethau. Yn dod nôl mewn blynyddoedd i weithio, so llawn amser. A mae gen i, dwi'n meddwl am un person sydd gen i rwan mewn reolwr cartre. Mae wedi cychwyn ar hen dangos yn hoed ni yn llun yn YTS. Mae wedi datblygu a wedi gweithio trwy system ac yn reoli cartre. Mae hwnna'n dangos bod yna'n lwybr gyrfa hefyd rydyn nhw'n gofal. Ar y cyfan mae'r gofalwyr dwi wedi cael dros y blynyddoedd. Fi'n goffo cael un dyn achos yn gorfforol mae'n dipyn o waith ymdrin o ran cael fi ar y gader cawod ac yn y blaen. Ac maen nhw'n dueddol o fod yn ychydig yn hyn, ond gwrddesiau un wrthos yma, bachgen ifanc, i geiniau, wedi bod yn gweithio gyda'r adran plant a wedi cael ei tynnu mewn i'r adran oedolyn dros dro, ac ymroddiad anhygoel i'r gwaith. So mae'n anodd gorddiffinio'r beth. Mae'n rhyw dueddiad o ran yr ein wedi dod ar draws ymhlith y dynion. Maen nhw wedi bod yn gwneud pethau eraill a maen nhw wedi dod mewn i ofal yn hŷn. Dyna'r patrwm gyffredinol fi wedi ffindio. O ran menywod, mae lot ohonyn nhw'n yn famau ac yn gweithio yn rhan amser fel gwael rai wedi dod ar draws. Mae'n ysym modd diffinio'n dyn, yn slafau dyn, sut fath o bobl sy'n mewn i'r maes. Maen nhw'n gymysg gan, maen nhw gyd yn amlwg yn gymeriadau hollol wahanol i'w gilydd. So mynd yn ôl Owain at y ffaith bod chi wedi penderfynu mewn ffordd fel teulu bod na ofalwyr allanol yn dod i mewn mwyn cynnal y perthnasoedd teuluol nella, ac so chi'n gallu deud allan bach mwy am hynna o ran fatha sut mae hwnna wedi helpu mewn ffordd? Dim byd mwy, dwi'n eisiau bod yn or bersonol, ond fatha sut pa wahaniaeth mae hwnna wedi wneud mewn ffordd? Mae'r ffaith bod gyda ni ofalwyr o ddydd i ddydd, bob bore a bob nos, neu byd o wahaniaeth i sut ni'n gallu teimlo fel teulu, wedig ym perthynas i gyda Gaynor dros y blynyddoedd. Mae wedi gallu cadw'r elfen gofalu sydd ganddi hi o dan y wyneb i ryw raddau, ac wneud ni deimlo'n deulu naturiol. Fe mae digwydd, mae gyda ni mab sydd gan anghenion hefyd, ac yn ddiddorol iawn, mae Gwern syndrome Down ac awtistiaeth. Mae dipyn anghenion gyda ge, mae natur mwyn iawn gyda ge hefyd, so mae'n hawdd i wneud ag e. Beth ydym ni'n mynd i wneud, wedi dweud, mae ganddo fe ofalwyr, mae Gaynor wedi trefnu o'r dechrau gyda un o'r gweithwyr cymdeithasol cynnar, oedd hi'n gweud, ti'n medru gael hyn a hyn o oriau, i ti gael brec o Gwern, ac i Gwern cael brec oddi wrtho ti. A mae Gwern yn mynd mas gyda'r gofalwr ac yn gwneud
beth yna fydde fe byth yn neud gyda ni. Mae'n mynd i lle o'n nhw pedal power a beici arbennig. Mae jyst yn mynd i siopa gyda nhw, neu mae'n neud, neu maen nhw'n mynd i barc neu rhywbeth. Ond hwnna'n enghraifft o be mae Gwern yn cael mas o fod gyda rhywun arall heblaw ni. A be mae'n neud yw hunaniaeth. Mae'n eitha diddorol yna. Mae gyfalwyr fi yn helpu creu ffin rhwng gofal dyddiol a'n perthynas ni. A gyda Gwern, mae'n cynnig rhywbeth wahanol iawn eto. So, mae nhw yn bwysig am bwy nag un ffordd. Dwi'n siŵr bod chi'n gweld hynny yn eich ymchwil a'ch gwaith chi. Ie, yn union. Yr ffin yna, Owain, a chi siarad am hynna, mae hwnna'n berffaith wir de. Dipyn o'r ymchwil yn deitha fi'n siarad am bod os oedd na ddim ffin yna, oedden nhw'n wedi cael yr luxury yna, os liciwch chi, i gael rhywun arall i fewn, a maen nhw wedi cael ei anisgwyl roed yn y sefyllfa yma. Do na ddim ffin, ac roedd y partner yn teimlo, wel mae'r gŵr wan yn byw i fywyd trwydda fi. So mewn ffordd oedd yr hunaniaeth, yr partner, yr ferch, wedi o hi ymgorffori be oedd o isio trwy'r amser. Ac oedd y ffin yna, yn amwys iawn, yn blurry, yn ffysi. Wedyn mae gennych chi rei yn yr ymchwil yn dweud, wel, fedrai'n gadael i neb arall wneud, achos well, till death do us part. Fyswn nhw'n medru gadael i neb arall wisgo amdano fo, medda un wraig. Ac o'n i'n meddwl, achos y ffin yna, ac wedyn eto, so gynnyn nhw ddim yr ffin, ac oedd hwnna'n anodd y teimlo euogrwydd mawr, de. Euogrwydd. Mae rhaid i fi wneud, mae mam di wneud i mi. Wedyn o hwnna y teimlo bod nhw isio rhaid yn ôl, oedd hwnna'n dod allan lot. Dyletswydd, teimlo bod o'n rhywbeth cymdeithasol. O'na rei'n dweud, be sa pobl drws nesa'n dweud, os na i ddim wneud, neu os di o'm di gartra, neu os di rhywun arall dod i fewn. So yna rhyw ddyletswydd gen o rei hefyd, de. Ac o'n i'n meddwl, waw, hwnna wbath beth yna. Dyn nhw cyfrifoldab. Ond hefyd y newid mawr yma yn y syniad o'r patrwm bywyd a'r berthynas a'r ffin na, hwnna oedd yn haro fi fwyaf, bod berthynas gariadus, emosiynol, meddyliol yna yn gallu cael ei thorri i fflicio lawr, i plicio ar, os liciwch chi, ac yn raddol bach yn lle bod y berthynas oedden nhw bron yn gofalwyr i'w gilydd. Chi'n gwybod? Oedd o'n label, de. Wedyn, mae'n swydd, mae'n anodd iawn, de. Mae'n anodd iawn i diffinio fel la. Oedd yn braf clywed chi'n siarad o'n oedd o'ch disgrifio'r gofal rhyw fath rhyw blanciad rwngdoch chi fel teulu'n hytrach na rhywbeth oedd yn ymharu ac bod o'n hwyluso bywyd y teulu a fel dylaf mewn ffordd yn ffitio mewn yn llenwi'r bylcha lle oedd angen gwneud mewn ffordd hytrach na bod yn rhyw dyma beth i'r dwi'n meddwl bod ni wedi bod yn y gorffennol ac ella bod yn dal i radda fatha dyma'r gwasanaeth sgynnon ni. Sori, be oedd y broblem eto? Mae dos gynnon bod ni'n hollol haearnaidd ac yn anhyblyg iawn deg yn chymod bod ni'n methu ond bod o'n swndio bod yr gofal da chi a Gwern yn gael yn just beth da chi angen lly. A mae'n syml bron iawn. Dim wastad yn gweithio bob amser, bob dydd. Dwi'n redeg yn esmwyth bob amser a weithiau mae rhywun yn teimlo dwi ddim eisiau gweld gofalwr heno neu dwi ddim eisiau mater ddynol yw hwnna, bywyd yw hynny ond ar y cyfan mae wedi hwyluso'n perthynas ddim ymheuaeth ym hynny o gwbl. Debyg hefyd bod o'n dod lawr i sgil y gofalwr hefyd yn dydi. A sut maen nhw'n addasu gwahanol sefyllfaoedd. A mae hwnna jyst yn rhan o'i greddf falle yn dydi. A lle bod nhw yn teimlo bod nhw'n gormesu sefyllfa, bod nhw jyst yna yn y cefndir i gefnogi pwy bynnag
eto cyn dod ôl hyn i fyw y bywyd fel ma'n nhw'n ddim yn fyw yn dewis i'r prifysgol. Ond ddim yn cymryd drosodd fe. Falle bod ti hefyd yn gorffennol, dwi'n meddwl. Falle. Mae lot yn gweud ymlyrsia bod e'n alwedigaeth ar y gorau, mae gofalu hefyd yn dweud. Yndi. Yn bendant, Owain, yn bendant. Yndi. Pobl o reddf naturiol arbennig. Sydd ôl yn neud yn. Da ni wedi clywed drwy'r sgwrs hefyd am effaith Covid, effaith Brexit. Sut da ni'n mynd ymlaen o fama? A be di'r prif negeseuon ma'n debyg i symud yr agenda yma ymlaen, os liciwch chi, fel bod gofal yn dod yn fwy naturiol, yn union be mae bobl isio, bod yna ddigon o ddarpariaeth. Be mae'r dyfodol yn edrych felly? Hwna di'r crystal ball da Gwenan, sy'n ni gyd yn licio gafel yn ei meddwl. Yn anodd iawn gwybod beth sydd yn y dyfodol ydy. Yndi mae Covid wedi digwydd, ond da ni'n symud ymlaen, mae'n gorchiad o pobl di newid. Yn anodd iawn ar hyn o bryd, oherwydd falle beth i recriwtio. Mae rhywun yn teddu droi mewn i gylch, be fysa rhywun yn licio gweld ydy wrth gwrs bod y gwasanaethau gyd yn gallu bod eto mwy hyblyg ac yn cyfarch unol eto i'r anghenion yr unigolion yn dweud. Dyna sy'n mor bwysig. A bod y gofal sydd yn cael cefnogaeth sy'n cael ei gynnig o rownd y person yn dod yn hollol bersonol ac yn jyst rhyw tokenism yn bod o'n go iawn yn hynny. Yn hytrach nag yn wasanaeth ganolog wrth gwrs, sef dyma di'r gwasanaeth da ni'n gynnig. Bendant. Be bynnag di'ch anghenion chi, da chi'n gorfod ffitio mewn rhwng hynna, de. Ie, dyma beth sgynnu ni gael, a da chi ffitio mewn i hwnna, fel arall fel mae bod. Dyma beth da ni angen, a dyma sydd da ni'n gallu cyfarch angen yna. A dyna mewn ffordd sydd ti'n licio gweld y dyfodol, bod yr unigolyn o lot mwy o... A dyna be mae'r ddeddf newydd yn dweud yn dweud, fwy o lais yn y gofal sy'n cael ei ddarparu, y gefnogaeth sy'n cael ei ddarparu i'r cyfarwyddwr, a felly dylai i fod. A mwy o greadigrwydd felly, ynde? Bod ni fod angen bod yn hollol greadigol felly, mae'r bob peth yn gallu bod yn ofal felly. Yn bendant, ie. Mae gen y Saes oes, thinking outside of the box, a mae'n wir dydi. Os yn aml iawn, fel da ni yn tueddu bod yn gyfynegu i'r box mas gynnu ni, a methu meddwl neu ella yn y gorffennol o bosib, ddim wedi cael y caniatad chwaith i symud allan o'r box. A dwi'n meddwl eto mae'r ddeddf llesiant newydd yn pwysio ni chydig bach, dwi'n pwysio ffiniau, a gobeithio y cyfleoedd gwahanol. Ac wedyn, o bosib, yn gwneud yr ochr recriwtio'n haws, achos mae'n gwneud y gwaith yn fwy diddorol. Gobeithio. Mantes o'n i wedi ffindio oedd bod fi wedi defnyddio'r drefn taliadau uniongyrchol. Ac bod fi'n iwsio defnyddio asiantaeth, mae'r ffaith bod fi wedi gosod, taw fi a Geino ar y pryd, oedd wedi gosod, dyma'r ffordd licen i'r drefn fod. Fi'n credu bod hynna wedi... Mae'n rhoi pŵer yn wyl o'r client, sy'n dweud. Ac o'n i'n gweld hynna lot o gwmpas. Mae gyda ni'r cynllun wrth law, a mae hynny sicr yn wedi bod yn gymach. Chos yn y gorffennol, pobl wedi disgolli derbyn be mae'r cynghorau wedi cynnig iddyn nhw. Mae'r pŵer wedi bod yn wyl o'r darparwr yn hytrach na'r client. Mae hynny wedi gwneud gwahaniaeth. Dwi'n siŵr bod chi wedi gweld hynny yn eich gwaith. Dwi'n meddwl mae hwnna'n bendant, Owain, a dwi'n meddwl hyd yn oed oddi allan i'r drefn taliad yn gyrchol. Mae'r shift wedi newid ac yn parhau newid gobeithio bod y dewis a'r llais yn canolbwyntio fwy ar yr unigolyn sy'n derbyn y gefnogaeth. Ac fel oedd i gyda dwi, lle 10 mlynedd yn ôl, lle dyma beth sgynnon ni, efo cymwch o. A byddwch yn ddiolchgar, ti'n gwybod? So mae pethau'n newid. Ie. Y peth wedi ffindio, ddim gymaint ym mhrofiad i, ond oedd pobl eraill sydd wedi gorfod mynd o bod yn annibynnol i orfod gael gofalwyr. Mae'r cyswllt rhwng beth sydd wedi digwydd iddyn nhw'n flaenorol yn l'ysbyty
gwasanaeth iechyd a'r gofal gyda'r adrannau gwaith cymdeithasol. Dyw hwnna ddim yn dda wastad. Mae pobl yn aros ac yn aros ac yn aros yn ysbyty. A weithiau, ti'n teimlo, mae hyn yn ddiangen. Mae'n aml iawn, mae rhaid iddyn nhw addasu'r tŷ yn does e. Cael addasiadau o'r math yna. Dyw e ddim mor syml nag yw bod ti jyst yn mynd nôl gytre. Ond mae'r biwrocratiaeth sy'n involved rhwng y ddau corff ddim yn gweithio'n dda iawn wastad. Na, swn i'n cytuno fe na 100% Owain. A dwi'n meddwl fydd o Gwenan fydd sydd ar y cychwyn, dwi'n meddwl bod gofal a iechyd yn mynd llaw yn llaw. Yndyn ma' nhw, de. Ond mae'n hyd braich hefyd ydy. Dwi'n meddwl bod y dwylo'n rhoi hir iawn, felly bod nhw'n gafael yn bodi ei gilydd. A dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth. So mor hir sydd angen, gwaith mawr i ddweud arno fo. Os weithio Owain, ti'n iawn, mae pobl falle'n disgwyl am addasiadau'r tŷ. Ond weithiau dydy hynna ddim yn wir, mae falle diffyg cyfathrebu, neu dy'r pecyn gofal, neu mae'r staff di symud ymlaen, a'r holl beth yna. Mae'n bethau weithiau sy'n syml iawn, so bobl dim ond yn siarad yn ei gilydd. Os yna gallu gweithio lot gwell i'r unigolion sy'n dal yn ysbyty. Ie, wel, swn i'n gweld dyfodol, fel ti'n gofyn Gwenan, ydy be mae Llywodraeth Cymru rwan di reid strategaeth ar gyfer gofalwyr di-dal yng Nghymru, ac yn y strategaeth yna mae'n blaenoriaethu, a be mae fy ymchwil i'n wneud ydy gobeithio cydweithio ar hynny a gweld y triongol newydd i asesu mewn ffordd, asesu i gychwyn gofal ataliol, da ni fod yna cyn i'r argyfwng, ynde? Da ni fyma'n dechrau, reit ar ddechrau'r llwybr, fel bod na gefnogaeth, bod na rhywun yn medru, reit, dwi'n gwybod pwy godi'r ffôn os bydd angen. Lawr y lein wedyn, mae gennych chi'ch asesiad cynnal y gofalwyr yn y sefyllfa anodd cymhleth yma, ac wedyn ar y diwedd, asesu mewn argyfwng, ond gobeithio bod o'n dod i hynna, ynde? So dwi'n meddwl, yn y dyfodol, gobeithio mae Llywodraeth Cymru rwan yn rhoi arian i mewn ac yn cydweithio'n well efo iechyd. So gobeithio, fel ydys di Gwenan, y blancad wrth y modd efo'r darlun y blancad na rys di ddeud bod Owain a'r teulu'n cael y blancad, a gobeithio gawn ni'r blancad yna i ofalwyr di-dal a cyflogedig deu gwir yng Nghymru. Felly dwi'n meddwl bod ni wedi gwynthyllu'r pwnc yn eitha eang ac ydi cael y gwahanol safbwyntiau, dwi'n meddwl, oedd yn dod drwodd o'r elfen ymchwil, yr elfen hyfforddiant a'r elfen darpariaeth uniongyrchol. Felly, ga i ddiolch yn fawr iawn i chi'ch tri am rhoi'ch amser a hefyd am eich sylwadau yn parod a'r sylwadau doeth mewn ffordd, a bod ni wedi cael trafodaeth werthfawr iawn, dwi'n meddwl, fydd pobl yn mwynhau ac yn tynnu rhywbeth ohoni hi. Diolch i chi am wrando ar y rhifin yma o Am Iechyd. Gobeithio eich bod wedi mwynhau'r drafodaeth a diolch yn fawr iawn i'r cyfranwyr am eu parodrwydd i gymryd rhan. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am ei nawdd i greu'r podlediad a diolch hefyd i Aled o gwmni'r pod am gynhyrchu. Gallwch dan ysgrifio i glywed mwy o bodlediadau, cofiwch i hoffi a hefyd ei rannu hefo eraill y gwyddoch fydd a diddordeb.